Fáilte go dtí Cruthaigh, an pudcréile a thug an léargas scéalta na ceannródathe atá tógáil, tionscnúil agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Gaeilge. Is mise dahí de butléir, chlár bhainisteoir ar Gaeilge 365, chlár nuálaíochta tanga údarás áitiúil Bhlác lia. Ag Gaeilge 365 credimid gur achfan luachfar í an Gaeilge, achfan a hebhraíonn saolta, pobal agus ardóchaí. Támad ar aistear splódrach le cóirla cathrach Bhlác lia, cóirla chunta dún léir rahan dún, cóirla chunta Fineáil agus cóirla chunta ách lia heas. Ag cóir cruthaíocht agus nuálaíocht i crílár an todhchaí gáthangach a támad a cruthú le chéile. Bíoch sé trí cuasaí gnó, cuasaí pobal nó serviceí feidhlaí, feictar doing arís agus arís eile go darlaíonn dríocht nuair a nastar an Gaeilge leis an cruthaicht. Támad ag tús ré na cruthóirí. Daoine atá tógáil todhchaí leis an Gaeilge mar críomhhaointe de. Fhoglamómas óna chéile agus cruthómas le chéile an todhchaí sin. Mas bíonn le cabal nua oscailt is céanna Gaeilge Bhlác lia bí a daingáil ling támad an seo chun taú leat. Inniu tá Emmet de Barra linn, Rugadh agus tógadh Emmet ar Bhóthar na hUaimhe i Bhlác lia seacht, as tá cónaí ar an cCabrach anois. Bhí sé mar chathaoirleach ar Chlub Chonradh na Gaeilge feadh trí bliana agus anois tá sé ina Oifigeach Féilte le Craobh BhÁC lia a seacht. Ghlac sé ról mar Oifigeach Féilte le Craobh BhÁC lia a seacht mar greibh sé géirí cabhrú an ceantar a ahrú go áit bheith an Gaeilge lárnach agus go mbeadh aine ábalta saolsach go cathab trí bhean na Gaeilge. Ní amháin sa bhaile nó san obair ach sa gná saol. So fáilte seach, Emmet? Go raibh go raibh. So tá tú in an seo inniu chun labhairt linn faoi Féile a chuir tú ar bun an nuirigh dar bannam Splanc. So inis do daoine beagáín faoin Féile Splanc. Yeah, so is Féile tá a dhéiríonn ar áit na Gaeilge agus na halín sa ceantar agus bhí muid gcéire an sprach a bhain leis a bhéile ná léirú gon síl mór sa ceantar agus níos fuidir gaon am Bhlác lia go bhfuil dramór gail agus lucht leabhartha na Gaeilge si sa ceantar agus go siad an rudaí cruthaíoch sa ceantar measca alín agus Gaeilge agus ceol agus stamsa agus go rud agus ceapmar gur cinál pointe fócas amachán dá muc deir seachtain lán himachtaí agus tá stair nó tradiisiún fáda sa ceantar déanamh féiltaí agus mar sin agus ceapmar go muc sé ná gon Gaeilge cinál áitéin a bhaint amach. Ok, anna agus inis dom an Féile Gaeilge nó Féile alíonna tá gceist? Féile alíonn go príomh tá gceist agus bí muid ní bhí muid a caiint faoin Gaeilge néchaí ach go darlíonn gacrad trí bhean na Gaeilge agus bí muid díú ar cúpla ísgrúpa ar le agus bíon stuff cos na leanaí agus stuff go chuoine níos sinne agus ar cúpla spéis na difriúla agus mar sin de ach go príomh bhí muid a gcéire léirú méid na nálín a bhuiile tarlúnt trí bhean na Gaeilge sa ceantar agus é sin chur ardán a thuirt gon alíonítach atá go ráid idir litríocht agus go thuirt eile. Agus inis dom den conas gur háin ag sibh nó cad bhí an chuna próisis muintóireach agus is minic fecham daoine agus ó támad i géirí Féile Gaeilge arachtáil agus is rud cinlín difriúil ar bhfuil no tá muid i géirí Féile alíonna arachtáil trí Gaeilge agus is dócha ar go leor bhealaí beidir bheith daoine áirithe amhrasach go dhéanann sin teoranú beidir ar an sprach marigh agus dócha go creideh sibse gur a bhallairt atá fér agus gur níos mú daoine atá simach acu is stuff beomh ar cruthaíocht trí Gaeilge ná beidir díreach cúpla seminár faoi todhchaí na Gaeilge agus, beidir curcail córas, san anna siúpadóirta áitiú. Nú inis dom beagáín faoi de smaointóireacht. Neadidir gurthann sa tíoch mar sin é ach gur sean rud a tharlann ná gur tháinig drám le chéile im Bhlác lia seacht bliain ó hain anois agus bhí muid i ggéire an Gaeilge churcan cín ach céir is bríle churcan cín na Gaeilge tagann daoine le chéile agus bíon muid sa déanamh imachtaí an seos an siúd ach le marc nó rion ágant ar an ceantar agus go léirú go bhfuid an taistíonn mórsprach agus ar bhealach se an mórsprach a hagan faoineh gon grúpa agus thomáin an daoine aráig chun rud sin a bhaint amach agus a daobh ábhar na féilte bhí muid díreú ar chuoine raibh méid áir Gaeilge acu hana féin agus ní gá go mbeadh siad léafa ná go mbeadh siad teachtarsteach ar nó a atholaim na Gaeilge ach trí rudaí gníomhacha a dhéanamh osclaítear d'irsaí go dhaoine theachtarsteach má se gur damhsa set, feadhm damhsa set
tá tú fálam faoin gultúr, tá tú fálam faoin tradiisiún a bhainean leis an dása as Gaeilge na Gaeltaí agus mar sin de ach is féidir páirte Ghlacha gníomhach sa rud sin. Díreach beidir dá bhecha duine cinnt seminar lei agus bí mis freistal a rein cógálaach agus bíon anna spéise go máin a beidir duine námach an méid taithí acu le síl na Gaeilge nó amach I ggéir heachtasteach tá sé bhhad níos mealtaí ar bhealach gol hiag rud idir gníomhach agus gur féidir well mar bhfuil aithna gom ar gunne ba man an páirte Ghlacha agus beidir scaití déanamuid dearmad ar an bhórt inmheánach a bímuid I ggéire go gurtha daoine díomh ar dómh ar bhealach gur tá daoine teachtaigh do rudí seo in an éonar. Tá sin an eachar. Agus más imacht Gaeilge agus tá duine gur go le rais I deagháil le sí na Gaeilge ná le pobl na Gaeilge agus tá muid ra just tarthaigh an imacht agus bíon an duine ina éonar an rá ó God cam a goilthe go rud seo imime éonar. Agus tá sin an eachar go gunne. So má se agus an sin ceist an himime is níor smína mé riamh faoi mar sin ní dúhan tanga sin. No. So tá daoine tá fatís ar an dul chuig an rud Gaeilge sin. It's like, well, no, an éigil fatís ar dul ag an rud. Ó sin atá ann in omláin. Agus bíon daoine caintear as ba muoine agus mar sin agus tá muoín tangan a gceist ach ar bhealach tá se an eachar goilthaigh rud I déanaar. So má se go bhfuil rud idir gníomhach ann agus choluas a hiúlann. Má hiúlann duine cinnta seachas ar tá búta agan. Tá is féidirlinn graim álarthab agus iad a thógannta seach. Is go háirid má tá rud gníomhach a gceist. Bíoh bingo a gceist. Is féidir le gachtain na páirt Ghlacha bingo. Agus nó dása nó choluas a siúlann duine seach graim ar an lámh agus si le sa bubal. Agus faoi dhearan na híthe tá aithneach go bar chaoine. Ach ní rah an rud cinál túthach sin cé go bhfuil tú carhhascuit agus mar sin de a gurach fatís ar gunne agus péidir scaití go gurmuid an lucht ar an teanga sa gcuid sin seachas gur ní aspa muoín ach tá sé deachar costal. Is imní so síirte go mór éile. No sin an himil. And so aber is tócha, bhí sibh chana bheith munganíomh ar chunas go déiteach sibh is tócha achfan na Gaeilge a bhúscailt le counter blochlí seacht a hebrú and bhog sibh a dro chana Féile. So nuair a thosaigh an córáit a faoi Féile, an raibh daoine an dhearfach faoi, an raibh daoine rá, ó nó, beidir gur córdúing rudí níos luaí dhéanamh, finis dom beagán faoin cinál eisiolalas a bhí tú a fáil fiú ó de peer group a féin agus tú a tosnú a leirt faoi. Tá an tálinn imláiclí seacht faoi láthair go bhfuil infrastruchtúr leiciach ag daoine roinne. So tá Gaelscoil, tá Gaelchláiste, tá neart, tá severas ceol tradiisiúnta, tá severas CLG ann sa counter. So Framar go raibh sé an am gun rud seo hecht agus tá go leor daoine héisbeag go seach counter bhláiclí seacht a churann le héagsúlacht a counter agus bhrá mise agus bhrá daoine eile tá seo ingente agus ba chóir go mbeadh leithéid seo ann gentar féilte sna counter bíon fizzfest agus bíon féile bhóthar na Ghlacha ann go minic so tá sé léirthe gur féidir féiltaí an na bháin agus bhrá muide bhí cin fáin amach Féile as Gaeilge na trí bhean na Gaeilge an. Agus ní dáilm go raibh aon duine inar gcuine bhí mise go timpeall ní inar gcuine ach bhí daoine an a hacail beidir go raibh siad áhairsach ní raibh leithéid feici Acadamh Ríoga agus beidir mar bhfuil an duine I deagháil le síl na Gaeilge hana féin ní leithéidí Féile na Gailí feici ní leithéidí an traachtas feici. So cinna in dhéanana sib an cinál rud a seo síl na Gaeilge agus tá an dá rud a heach le chéile maithim. Tá síl phobal bhláiclí seacht agus tá síl na Gaeilge teach le chéile agus le rítar ar bhealach na féidireachtaí ar féidir bhaint amach má chuirtar na daoine chearta leabhar le na chéile agus mar sin de. And so bhí an smaoin a bhain and then is tócha tagan an am gur gád dul am ganíomh. Sin yeah. So cad
like an cuivan leat, cos being dína I mún cainte go minic, bacordún X anamh, bacordún Y anamh, an cuivan leat an am gur kind of Ghlac tú an cinenne de ceann féin bhfuil tá seo dul atála. Yeah, bhí cruinú agan le blách lí le Gaeilge agus le chorlacach bhlách lia agus cinál choú cosán roin agus dúirlíon bhfuil seohiad na sprochanna ar gádaí bhaintach mátá se begéire seo a chur le chéile agus bhí drám dín agus ní se bhána bhí món seo in échaí ach bhí drám dín agus dormuid right tá muid goil seo dhéanana. Agus ar bhealach tuis go raibh sproch ullmhíonach go maith ein cabhrú sé linn ó híomh na craobhide gur chuir sé dlúsa le rudí bhí rudí ar siúil hena féin. Bhí muid a plánál, bhí muid ag agrú rudí chur póstéirí le chéile chur áitin in áirithe agus mar sin de. Agus go mála sin bhí muid a chur firm iarraidh le chéile le hí muoinú á agus mar sin de. Agus aber séhí ribhe bhairtmar right tá muid goil seo dhéanana más bu an náid tepa bheits ann tá se go le Harlúnt agus má tá an creadann sin I measc agrathirí aon rud éireoí leis tá mai cinnte de go bhfuil daoine tumainte in ile agus tá mána has measam gur éirí go ríomháil leis a bhéile ar bhí os chun cúige duine I láthair ag na himachtaí lig rud a léiríonn na féidirachtaí tainn agus is craobh thar nua se craobh blách lí seacht bunaíoch bliana hin ach gur féidir má tá plán leiciach agus má tá curthaigh a thar profisiúnta a buint na hain gníomh agus buinn sin le meas bheith agat ar tain agus cumána sin meas bheith agat ar an lucht féic na féidrethe agus go bhfuil caidan ard á chur amach caidan ard imachta nó agrachán a bhaint le gach éon gnéide. And sin rud simú tá rud ann nuair dhéanann tú rudí trí Gaeilge go thar caidan a rion lo gcónaí. Sinna go bhí scéal nó bhí rud ann le fada béidir agus béidir gur seascaoine. Bhí an tuiscint an bhfuil tuchadaoine ar san na cúise agus is cuma maith na bhil chun timacht agus bhfuil nach tucha tú ar chuma. Agus tuchaí daoine áirithe tuis gur ar san na cúise agus tá imacht Gaeilge ar siúil agus ionach racha ach ní dóidm gomach éon fás tí mu go cinál na daoine is stagne ar san na cúise. An rud atá gceist leis measam ná má tá muid a taithint ar gcoinní heachta gimacht. Cá muid léir go gur fiú agus go maiid sé ionach agus cáir tá muid gur teacht ar ard daoine ar na man sosiálta agus tamar fad. Rudaí béidir a bhaineann le póstéir profisiúnta bheith deartha. Seachas rud ní hé go mo cuma caite le chéile leis ach cai sé bheith alínta, cai sé bheith deartha go snásta agus bíon airgad a gceiste sin. Agus ná bí mis caiinte ar intla céirge úsáid ach íoc alíntóirí Gaeilge le hí póstéir a dhearra. Agus má ecin duine an tíimhe tá siad an héis dua a chahabh leis an póstéir chuir le chéile. Céin méid oibretá imimeach leis an imachta chuir le chéile. Agus imríonn na rudí se tionchar agus má ceapan daoine Tís tá mo charas a héis tichéad a cheannach héag an imach sin. Well is léir, well má tá mo charas a imríonn cinál peer groupí tionchar ar chéile, so má tá dahí héis tichéad a cheannach well ceapan mise tá an chéalaigh dahí so rocha mise le dahí. Agus de réir chéile a áster is cinál is fáinne dearfach atá tá mai cheappa. An bha. So luigh tú an sin roinnt in a céim an a practicúla a thosaigh se bhetógant an sin cosú le póstéirí agus kind of, tháinig se bheith dangháil leis an cóirle agus rudí den tuairt sin a lorg kind of cóirle. But cadí na kind of na céad céim an a practicúla eile ar thóg sibh? So I dtíobh practicúlaachta de I dtíobh agur na nimachtaí de
Tá cúpla rud féidir chuir le chéile féile le grúpaí anna tá ceappa. Rud ar nós ticatéile agus mar sin de so cinál bógara le hí ticéad a dhéal nó ticéad a chláirú agus mar sin de. Mátá sin agrathe i gceart agus agrathe go deasim tá sé anna éasca go ghaoine ach go sin. So bin level amháin. Bud aber stuff cosú le bheachtaíní a muhin sin, so céhéad ócáid nó imimecht a bhí mar chuid den éile? Bhí cúig ócáid le ling na Féile. As bheachtaíní átha rá bhfuil conas go teochmid sús le na smaointí sin agus conas go net nóchmid cabhail na deisina agus so conas gur orbar se an chlár. So an rud an príomhar ná bhí muid gur freistal a cúpla ísgrúpa, so tá agus ar bhealach an chuí bhfuil Craobh BhÁC lí struchtúrtha tá sé struchtúrtha ar bhain ciile ar bhealach más féidir sin rá. So bíon daoine play le leis an éasó, bíon daoine play le himachtaí íche, bíon daoine play le himachtaí lé agus mar sin de. So tá a sanónas hain i gachtainine sa Craobh agus tugann sin neamhsplách is dún ó híh right tuigim go mbeidh daithí a déanamh sin gach mé cabhrú ní gagam a bheith bortha sin na rudaí réalta. Agus nuair a bhí mu a heachta chéile le hí rudaí a chuirná right so cinál fhoclóirí na leanaí céir ar féidir libh sé dhéanana agus cúis síos ina ggófart le ealaíontóir áitiúil Fiona Harrington le hí Carolan ealaíne a dhéanana leis na páistí trí bhean na Gaeilge agus bhí oscail 150 páiste le aige sin. So má crothítar na deisina tucaí na daoine gacrad an Gaeilge, gacrad cinál ar bhain profisiúnta. Ó híomh na nimachtaí eile de cuman na nimachtaí bhí taithí ag daoine a bhí sa grúpa bhil rinne se Carolan ar an damhsa set hana féin. Is féidirlumm moscilena úsáid agus chur leis an gláir. Is bhí muid gur go mbeadh béim ar ealaíontóirí áitiúla so daoine atá cruthú go háitiúil agus a cruthú trí bhean na Gaeilge nó a buint las as an Gaeilge ina nálíonn hain. So bin na cinál na tróirce ar leanmuid a dtíobh cuman na nimachtaí agus aramis cumáile sin bhí muid gur go mbeadh buach faointe ag an deir seachtainna go mbeadh imeacht mór ina bheith a gatainna heacht le chéile. So le sin a chur gríoch chuirmuid cúmuid ggófart le Chlub Chonradh Gaeilge agus le Craobh ní ag séideag chun thugam mar an raibh Ghaeilge Bhóthar ar nó damhsa ag déanamh agus cinná Ghlac muid sealamh ar an stad Féile Bohemians i lár baile féb agus tá cúpla rud a buint lei sin ná tá Bohemians cinál aitheanta go maith mar chrílár Bhlác Lí Seacht agus bhí muid a gur a léir go ghaoine támad an seo agus ba níos mú Ireland agus gur áit ionach í le hí slua jazz a chur le chéile. Ar an ihe hain bhí siúmar amháin ina raibh scon na gealtóirí tradiisiúnta agus tá tradiisiún an láidir sa geantar a hí ceol tradiisiúnta agus ar tíomh eile bhí Luch DJ ó Craobh ní ag séideag imán ceol agus bhí an dárad in meascail le chéile is bhí gá grúpaí nó trí grúpaí meascail le chéile daoine námach a ggóilthaigh rud ceol tradiisiúnta daoine námach a ggóilthaigh ceol DJ agus mar sin an nascail le chéile agus gur gacrad a tarlann trí bhean na Gaeilge ach ní raon in a chaint ar scéal na Gaeilge ná on ceol ach go raibh gacrad a tarlann tanna féin. Agus a ríist is rudí mealtacha ar fadaid. Tá daoine gur gáil amach, tá daoine gur castan na chuid cáirde agus má crothítar rud ag an sanúil nó úthúil chun an eispe sin ar chur fáil dearn go deochaí na daoine. Húil agus is dócha tá tú a tagart freisin de rud agus seocha na trocht a ag an muidne beidir 10-15 bliana ó hin bhí an creid a bhain am lá clia má tá rudaí le heagrú is gáid a eagrú i lár na chathaoirleach mar sin beidir nach bhfuil dóthain dlús in éon pobal agus caithfar daoine le Gaeilge teach le chéile i lár na chathaoirleach dá bhar agus fós tá ról an na hábhat is feicimid beocht mhór i lár na chathaoirleach ach is dócha bhfuil leathrú an sin le fás na Gaelscoil nach go háirithe
inis tá cloisiom daoine leabhar faoi pobal na Gaeilge agus ní lis go man ann de sin dar riire an rud a ectar domsa ná pobal Gaeilge fud fad na chathaoirleach. So inis dom beagán faoin slóga áitiúil sin agus conas go slógan tú daoine go háitiúil cos tá sé anna dhéifriúil ó gachéad duine ága imeacht de lár na chathaoirleach tá tú a brú rudí go lád ar tríd na man so síalta béad ar a géirí teacht ar cúpla tionachar a chun an scéal a scape, whereas nuair atá tú denmh go háitiúil, beidir gur an bilóg a héana isteach sa bhunscoil áitiúil, beidir gur sin an rud is tábhachtaí dhéanaí tú. So inis dom beagán faoin differ an sin. Is differ súntaachtáin agus carthaige nó carnaithaige an iarfiúlatá i gceist ó híomh lucht má ghlac muid pobal Gaeilge Fhoclóir Stairiúil tá meascán daoine an agus fás a níos das mis níos le bearla sa teaghlaigh agus cinál saspáir an hUaimhe das mar níos counter ní cuioine lumsa go dtí go neach me sé an goiste ní cuioine lumsa córáite Gaeilge. Tá mé cinnte greibh siad a tarlúnt ach ní ra mise álach orthb in éon chuí agus an differ a Harlíonn maiantar rud go háitiúil bhí mise is sé Tesco déine siopadóireachta agus hála gur casú duine orm ar casú orm ag imeacht do chuid na Craobh agus dorma tíogaid chunasá. As dimig sin agus cúise harm agus sin bhí mar chuimar ar sin ní dáinm gur hála a lehead de chórá agus bis déine siopadóireachta go háitiúil le tro blion gomsa. Má dhéanann sin cíal gur sin léirú ar an cothú pobal a darlíonn iníag na rudí seo ar fad chuir le chéile ghfuil tú cothú pobal agus an sin ar luas lásreacht tá daoine leirt Gaeilge i Tesco ar Bhóthar na Cabhraí agus clisin daoine eile sin timp an háite. Agus a dtíobh phobal agus beidir inis dom beagáín faoin slóga áitiúil agus an chuige slógtar. Bud so sin ó híomh tá daoine sa phobal hena féin a cú tríd an Gaelscoíocht agus meán scoil an Gaeilge agus sin duime siad an scoil agus ní rah na deisin ar fágóp agus is bailach ionach an rud seo go bhfuil rud ag an eile go a haingta isteach go ríist so ní aber mátá rud Gaeilge lár na chathaoirleach is rud Gaeilge amháin seo rud áitiúil agus bíon bród áite a buint leis gus mátá gur chuir le de áit hain seo bailach chun sin íana tarlíonn se go bhfuil sé trí bhean na Gaeilge ach na rudaí a bhíonn sa bunain déaltaí grúpaí pobal a bheith gá dhéanana ar aon chume ach is bailach ionta é le daoine atá ina gcónaí san áit a bhfuil Gaeilge acu beidir náhfuil i gúsáid na Gaeilge a haingta ráisteach agus an sin ó híomh chur hiige dhéifriúil de gol timpeall ar cosa de hiúil na gus agus gol isteach i gnánaí áitiúil le póster ní bhfuair mar díúiltú ar bé má insin tú go gine seo bailach le seo dhéanana agus tá gnánaí ann hena féin a bhfuil an takeúil go Gaeilge tá Heinz an sin agus tá Bismarck agus cúpla gná eile Cobblestone agus mar sin de atá an takeúil tá mu gur taringt ar na léonraí atá ann hena féin But tá an rud a luigh tú an sin an simúil faoi beidir na híorscoláirí sin agus tá nuair chuann tú an Gaeilge agus cuasaí pobal le chéile is an sin ná caithí daoine bheith ann chun bheith dul a daingháil lá bheith thar na gréasa an stuff sin ar fada. So mi níam go minic gur sin beidir ceann na háitna is mú fás atá ar ggóir leis an Gaeilge cinnig Gaeilge móda. So beidir domrad é just gur ócháil pobal ann féin a bhí ann ní leir sin den na daoine sin na slóga. No. Mas ru Gaeilge a bháin a bhí ann i lár na chathaoirleach ní leir sin na daoine sin na slóga ach nuair a chuann tú Gaeilge agus pobal le chéile so mas Gaeilge móda pobal equals céad fan géad. Oh, sin é, ach chuann sé go mór leis i gceantar agus sin háid gur go mai daoine bródú as i gceantar ach caithí cúis bród a bheith ann agus tá go leir cúis ní bród i mBÁC Líor Seacht ceantar is fearr dar lumsa ach chuann sé go mór má tá tú siúil timpeall agus fecinn tú duine a bhachtú ag rud aigen tá tú chur aithne ar ghaoine iad de phobal agus beidir 9 muid an áhangar sin sa lá an hain gur féidir
bheith de cúnaí I bobbal agus gan aithne got na daoine ach tríd an dára sin an nasci le chéile chuann sé leis an dlús bobbal chuann sé leis a bobbal hain bhealach agus na daoine tá nua bóí isteach sa counter seo bailach aonanta go le láisteach ar an counter agus chur leis counter ach arís is támuid a tairint ar léonraí a Cruthaigh hena féin ó híomh na Gaelscoíochta de ó híomh an CLG tá an CLG áitiúil anna hacail gan Gaeilge tá lucht ceol anna hacail gan Gaeilge so támuid a tairint ar na ruí seo agus tá obair ionach go raibh hena féin as támuid gur chur iad a hairint le chéile agus spotálas a cabh ar na ruí sin ar fad. An himil. So aber tá se bheith munganíomh an sin agus ein óir go tusnaíonn tú denmh rudí tarlíonn a lán rudí aonteach ach is minic na tarlíonn siad gan stró so inis tom faoi dúchláán is mú a bhí a gcuibh sa céad bhliain. Is dói an tús is an dúchláán is mú a gúnaí agus má bhairtíonn tú tosú sin an céad broch sin ó dus deacra. Dúchláán eile ná díreach rudí agrú agus tá sé tá muir seáil nó lá seáil I gceist le sin ach má bhíonn rudí soléir agus tá rá gach duine anna tholéir cearann sé go mór massam. Dúchláán eile ná an muoine na chuineáil cinál ó deocha daoine hiige seo agus an sin má ásan an smaoinú sin in san grúpa a bhealach imíon iad an foiinemh agus mar sin de. Bhfuil sin an rud agus ní hála seo in sa counter hena féin deocha héanana baimid a caiintear agus mar sin de ach gur má cuinítar na rothaí a gáil agus mar sin de cinál tá momentum a bhaint leis. Agus an rud a cabhrú linn go mór le gola cinál I gceannar na fáimhne ná na dúchláán sin ná taithí tairint ar thaithí an chuiste agus go raibh daoine a raibh play le cuasaí airgidre nó cuasaí agracán cuasaí stíle cuasaí deartha agus mar sin de. Bhí mu an ann tairint agus tógáil ar thaithí na naoine hena féin agus cabhrú sin well ó tá an dúchláán ex rom bhfuil siúr tá taithí agamsa a play le sin ó a chúrasa mar rud é gan eile. Agus tuis go raibh an an taile leis na fáimhní le chéile cabhrú sé go mór. Agus díreach an muoín cinál muoín an hain agus go bhhéití seo dhéanana agus gur fiú é dhéanana agus cabhrú sin go mór. Bhaile sin níor chumar rudaí I méile amach agus cinál chur sin lenar muoín a bhealach bhfuil cén fáin nach tucha daoine hiige seo. Tá nóhan Gaeilge ag gach duine ná mór sa tír le póster Gaeilge a léamh. Déhíine seacht a chlog an dáta agus an sin nascaigh na tuicead na rud ag an ó ag chlárú. Curann sin leis an just inis dom beagáním because le hain rud nuair tá tú ag agrú aon rud trí Gaeilge tagan an ceist chun cín go luath de cad is brí le rud Gaeilge ar cór go meach an rud seo gá hangach agus conas gur láh seáil sibh an rud sin is cén léamh a bheith agat ar sin. Maithím hain gur cóir gomach imachtaí fáiltiúla ar fáil do gach duine ar gach leibhéal ach ó híomh curthaigh de caafar seasamh ar do bhain hain agus má se go bhfuil sin Gaeilge tá sin Gaeilge agus tá sin ionteach ach go bhfuil bailach isteach I gach duine an so má se go bhfuil so rud amháin bhí gentáin ná cinál pósteirí I Crochadh timpeall le cúpla bhfuil conas tú héanana chu an aithne ach tá an timachta tarla trí Gaeilge agus caafmuid freastal ar lucht leabhar na Gaeilge hena féin tá rudaí tá síl sóisialta I bhthb comá ach go bhfuil an doras I gcúnaí ar lethe agus ar oscailt góib siúd a bhfuil gur teacht arás an Gaeilge nó teacht an Gaeilge an céadúir ach
maithím scatí má tá imeacht dá hangach an. Faoi dhearann híthe, bíon daoine búthe ná mo Gaeilge ag an duine an acalaíob. So tosaíonn siad le bearla. Agus scatí, no, beidir go bhfuil amtí eile ann go darlíonn a bhallart níos fearr fós. Ach uaireanta bíon imachtaí dá hangacha faoi dhearann híthe is imachtaí aon teangacha iad as bearla. Beidir go bhfuil feibann beidir go bhfuil réití sin ná bhfuil ar mólasa, ach maithím ó híomh féin bhaoinín ó híomh féin bheas d'ar an hain a bheith agan ar an teanga ar an bubal labhartha má dhéanamid an Gaeilge feice daoine eile. Tá cúcé duine a freastal ar phobal ar éile lá an Gaeilge. Caithfí go bhfuil Gaeilge acu bar fad agus caithfí gur go bhfuil tóir ar a leithéid siúd. Agus credim sa counter seáine go háir tá an tóir ar stuff Gaeilge díaltar amach imachtaí bíon agus ar gach level, so is féidir imachtaí ar chur fáil de levéalacha éagsúla Gaeilge. Ach maithím ar bhealach tá sé níos deacra rudaí dá hangacha aontacha a bhaint amach. Tuis go bhfuil an gnééis sin a buint leis agus go gafar bheith bútha faoin teanga. Má sé go darlíonn sé in Gaeilge bháin ní gá bheith bútha faoin teanga. Má hagan duine gint agus tá siad cinál ábhríonn ag ggéire heachtarteach tuirfar gach cúnamh gómh agus tá sé táta go léir go bhfuil Gaeilge á labhart an tamar fad ag daoine maithím hain a sin mthuairm feartas No, an himil, because taisa gom amtí bí me labhart le daoine bar Féilemóir tá tar éis dul ag rug gá hangach go ceapagaí ó si deis chun an tanga úsáid agus den fágann si dímach mar ní bhain siad an deis sin. You know, so is conas na cóthaoireachs na sin is cinnte go bhfuil tábhach le na gataí oscailta sin le gur féile daoine teacht isteach ach muna bhfuil sin mar chuid de chónar nó eistar, you know, amantí cailen Féilemóirí misneach an sin agus is conas gur féidir a bheith a bogad daoine a dro cóthaoireachs na bhfuil si tomthe sin ar bas a hagan an fás. Sin an síl a bhfuil muid a gur crothú don chéad clún eile ná go mbeidh siad an Gaeilge úsáid ar na sráidne in sa siopaí áitiúla má tá siad leabhart ina chuid cáirde agus mar sin de go mbeidh sin nádartha agus ná grutha sé náach éon áid ar bhealach. Tú mu go ngeataí na scoile agus geataí na nóscoile agus mar sin de cumach Gaeilge á chlistáil agus á labhart agus go bhfuil na féidireachtaí a go buint lei sin agus gur féile daoine nua a heachtarteach go gúnaí. Bí me a gcónaí chuimne tá pub na Gaeilge nó pobail labhart na Gaeilge i measc na ngrúpaí is fáiltiúla dá bhfuil an. Is ní leon cosc iontrála an dá riire. Má thugann duine faoin teanga a halamhú agus a eolalam osclaítear na d'irsí go láithreach agus beartar grimer an duine agus tá muid a ggéire go mbeidh tosa mar chuid gan phobal seo. Agus sin luach atá ag pobal na Gaeilge beidir nach níanamid cinál scéal mar is ceart faoi ach tá fáilte rih gachtain is sa phobal agus ní muid a rá well ní féidir lása bheith mar chuide nó ní féidir le duine eile bheith mar chuide. Tá fáilte rih gachtaine agus tastíonn beag an den iarracht an duine ach má dhéantar beag an den iarracht tá siad sé agus osclaítear d'irsí agus cuinítear d'irsí ar oscailte gúnaí cos na daoine sin ar bhad. An bha. So aber agus tú ar an eistar seo cén skill is mú atá tar éis cabhrú leat. Is dói ó híomh agracáine tá a bhí sé dágam sa bheith mar chathaoirleach ar Chlub Chonradh na Gaeilge a bheith cúpla bliain agus sé an rud a d'fhoghlaim má bhaid ná cinál cuineáil a gcol agus má tharlaíonn feibanna tastíonn réiteach agus minic le stuff Gaeilge go dagan grúpaí le chéile
agus ní cáin an grúpa seo táim in éon chuí. Ach gus tosíonn siad lán faoineh agus bíon séhí go ina bheann agus sin tagan an Féile isteach agus tá gach duine gobar ar bhain Johnach an seo agus tagan an tá sin le tuiscint. Ach nu go míon feib dó réite ann agus iadíon an faoineh agus mar sin de. Ach ón taithí I bhí ann leis Chlub ná bhris píp sa leithris tá sin le deisio for é agus cabhrú sin léine massam ó hí bhráid céad rud eile I gúnaí is smaoinmh ráid tá job le déanamh daithí gentas an job sin agus má tá curthaigh go Harbheith soléir agus tá rólanna nó dúilga sí gachtainna nó freagartaí gachtainna Harbheith soléir ceann sé go mór. Neidir an rud eile ná an taithí ó híh dír go muid an teach le chéile agus gromid cinál ar an leithna ceanna gachtainna agus gur hiigeamar ráid ní mis lé le stuff go hisismóirí agus leanaí agus mar sin de ach tá cinnte go bhfuil duine eile agus tá sin faoine cuaram agus is féidirlumm sa talamh slánaí ana go gnéan foréis sin agus mar sin de. Agus aber míon ceiste chur mar daoine a gcónaí is ceist faoi cin féin áras nó imposter syndrome. So agus tú an món an stuff seo tríomhrá well Jesus céim fá go mis denna an stuff seo nó ar creid tú a gcónaí anna féin. Bíon aber scubanm bíon cinál seachtain le gol ag go bhéile seo as bíon rá Jesus tuach éon denna beo. Ach As muna hagan daoine. Mána dag an daoine Biú an éireacht creidem an cibé ach an rud eile ná má hepanarn céim fár hepairn as céim chuí nach tefiarn sa taucaí ach gan an misneach a ghailúnt. So agus rud a ectar mar is dócail taithí go tarnam líonanta gagrú rudaí ná wrestle mór an daoine orthú. Yeah. Is beidir butúna ecam daoine beidir a denmh sa spáisio is deir sé well it's just tuis go rud an aige bhí an. But is dóch an rud tá a fála míon a lán daoine ná well no just níor dhéime job má. Inis dom beag anim for de haithí sa spáisin. Tá neart imachtaí nó neart tepaní a bhí ein tharnim líonanta ar fad ó chorsaí goiltíir go chorsaí an Cumann Gaeilge ar an ollscoil agus mar sin de. Ach sé rud ná ní arnú fógraíochta I gceart ná ní an póster mealta ná ní an timachtaín mealtach a ghóhann ní muid ullmhíach an nóhann le Corc an Cín an imachta agus mar sin de. So ní dóilm go muinean an aibh leis an Gaeilge riamh agus beidir go gamuid cuimreir sin ná dámach imacht I Marile a Ireland agus go dá defií ar. Ní chuirech aonanna an lucht ar an tanga an imachta. Sa rís caafar an seo an rud eile le profisiúnú I dhéanamh ar gnéithe go agrú imachtaí nó go agrú cuistí agus mar sin de. Agus ní profisiúnú sa gcéal go níomhfuir daoine ach scéal má támuid a déanamh job an mhaith agus nímuid chur amach stuff na mefa sásta freistal tú hain. Ní sin chothram ar gcoinní tá daoine tuairte chuid ama. Má tá tú taithint ar gona theach tránna gceist ar ichi chéadaín agus tá sin am duine. Agus tá muid gur go maiid siad sin gur theachta seach sa fphobal. So caithí más a bheith hagan ar an hain hiige sin I gúnaí. Is ó hé más doras í an Gaeilge dro measarthacht ní rachaí an sin daoine tríd an doras. Whereas más doras í an Gaeilge I dro splódar agus sármhathas. Ba scúne gut. Agus tá an scúne ann go bainte inis agus caitheam muid in na deisina a crothú inis go bhfuil daoine gur a síle caitheamh a céir is bríle síle caitheamh trí Gaeilge ach sin de thaghálacha leanúnacha réalta I do phobal go maiid siad sin na tarlún trí Gaeilge agus a léir go bhfuil an tóir ann tuisc má crothaíte rudí maithe
freaslófar orthab. Mohím bhfuil cinál tart ar ghaoine ag leithéid seo. Is a caint ar an tart sin agus an gá le níos mú struchtúr. So aber má tá duine muhinn sin ag éisteacht leis an podcréile seo agus fán gníomharthúach ní léon smuoin a bhar le is seasamh amachdómh. Cad éon rud is mú gur bhailetse, dom rud é gur bhunaigh duine eile é imlá clia. Onad aclaíocht a Gaeilge dearthain. Tá mocht sin ar fáil agus go mocht se ar cócaid an nó ar caid an níos fearr ná onad aclaíochta eile. Is rís gan bheithe taitheann go ní Ghlac leis an seirbhís atá níos éisle tuisce bhfuil sé an Gaeilge. Ghlac leis an seirbhís atá ar cócéim agus nó níos fearr agus cumála sin tá sé an Gaeilge. Sin an cinál curthaige. Ach rudaí ar nós onad aclaíochta fach sé ionintach dámach onad eile a bhaineann le rud ná muineann leis an Gaeilge ach go darlach achar trí Gaeilge agus go bhfuil tá golasteach agus de chuid teaghálaach a rís léthúla agus bheith má wachatas a duine eile ag an onad aclaíochta sin duine bhfuil Gaeilge acu agus ar nós an na fáine sin a bhí a caitheamh ag daoine agus tá fós go bhfuil Gaeilge an duine sin inis agus soba seir chuna mis ag an onad aclaíochta é caithfí go bhfuil Gaeilge aige so tá muid a cothú pobal na gúnaí agus a chur líon rí le chéile. Rud eile a bhrálam hain eáil ná ranganí Gaeilge ní ranganí Gaeilge ach ranganí ceol trí Gaeilge nó ranganí éon rud a dhéanach éon duine eile ach go mbeadh sé as Gaeilge. Ní rudaí radacacha iad ní dóilm ach rudaí dhéanaan daoine ar bhain léthúil i gcaitheamh na seachtaine agus mátá páistí a freastal ar Gaelscoil ach chun sin tá siad freastal ar ranganí ceol stríthe cé fáin amach na ranganí sin as Gaeilge. That's fiú mátá siad a freastal ar scoilí béarla. Bhfuil sin rud eile na ranganí ceol ar fáil dómh. Agus normalú an tamar fad gomach gur féidir le haon rud Ireland agus bacóir gomach na serviceí ar fáil tú gaoine agus serviceí pobl serviceí deánacha serviceí cultúrtha agus mar sin de. Agus sin rud an testaí an daoine chun rudaí den tuairt sin a chur bon so féidir go bhfuil duine ag an spreigthe muhin sinna go. As aber cén aisling is fiána atá gut den Féile Splanc. Go bhása sé agus go bhása sé níos mú is beidir ná sin go thomláin fián ach beidir go gceapach daoine aird go bhfuil ach bhrálamsa dámach Ghlacha na sráid a Ghlacha gomfuid am ar na sráidna agus cinál námach pobl na Gaeilge im láchlíonn seacht i bholach in éonchaí gomach sin ar éilere a cheantar. Agus credim gur féile in sin a bhaint amach. Tá muid is súil le fás ríist am líne ach an rud eile a bhfuil muid a ggéire mar craobh agus mar cheantar ná dámach cultúrlinn sa cheantar agus rís tá méid sin cultúr sa cheantar hana féin ach dámach onad agan agus tá muid gobar sa dró sin ach má sa gceann 50 bliain nó 10 bliana go mbeidh onad ann in bhfuil rudaí a tarnúirt ranganí ceol trí bhean na Gaeilge go mbeidh onad aclaíochta is sios an onad seo tá méid sin féidireachtaí a buint le curthaige na nonad Gaeilge na cultúrlinne mar ag muid ó thuí go bhfuil daoine héisteach le chéile agus tá muid a feiceáil tarthaí na haibre sin in is ar fad ach sin carcha blian nó 50 blian in ígóib glús agus tús a chuir le rudaí. Sin an fís atá aon is dóigh an cheantar agus tá an éile á léirú sin ar bhealach cinál substantiúil mór tá sé mór le feiceáil ar bhealach feicean daoine sin agus seansan a bheiceann siad an rang ceol ar híal lún ach feiceann siad féile agus sin an tímuig an crachas gon sprí agus gon cothú pobl agus mar sin de tá feiceálacht agus brandáil agus na rudaí sin thar bheith táchtach go bheice daoine tá daoine eile gúsa na Gaeilge sa counter
Jeez, bhálamsa go a seach sa bhobal sin. Céná te déim. Bhfuil tá onad Gaeilge scounter. Agus taine rúid sin na lig le chéile tá me ceappa. An bha agus aber ceist déarnach so dómh siúd atá a feadh an onad Gaeilge sin idir an dálinn mas míon lo taú libh nó páirte Ghlacha sa stuff atá siúil nó fanachtar an ólas faoi Splanc sé céná is fearr dómh an ólas áil. So an táid is fearr an gáid tá sividirlín ag an gCabrach cbhc.com agus in sin tá leathnach Instagram in sin comá Craobh BhÁC lí seacht ar Instagram. An rud is fearr dé a dinnerbe íanamh más an mátá siad fellan na Gaeilge nó mátá Gaeilge lífa ach nó tá siad ar fearbheag an focail na teach teag na himachtaí agus chur leis a bobbal i gúnaí. Tá golóir imachtaí ar siúil i gcaitheamh na bliana ag a gCraobh agus imachtaí beaga agus an sin imachtaí móra agus sin imachtaí a bhád níos mú. Bhíonn siad i gúnaí ar siúil ar bhain rialta agus a rís táid gur pobal a chothú go naithná tusa an duine is siúpa bustéire agus go leir fá Gaeilge lethb go háitiúil. Bíonn golóir imachtaí ar siúil, bíonn Corca Córa ar nuí go ar an Ian Talún, bíonn rudí eile ar nós ba trán na gceiste siúil, ba blas a fianna ar siúil, bíonn stuff gus na leanaí, bíonn té agus play go muid ar gus na leanaí. So an gníomh is fearr déta den cinnta dhéanana na heachta láthair agus chur leis a bobbal. Agus tá cinnta go daoine am hain bhfuil a gceiste go bhfuil skilliní acu a bheitá chur leis a bobbal go mór. So bheith focmúid anna buíoch agus credim gomach daoine anna hásta híocht teag na himachtaí seo drámanna yes iad agus starnóí sé BhÁC lí seacht an counter is fearr sa tír. Sinne tá ráta go anyway. So go bíon go gachtainna sa bheith a géisteach le Cruthaigh inniu má tá tú taréis rudidir bit a chluis tá taréis thu a spreige agus bhhaile boga i dro gníomh agus cabal nu a scríomh a scéin na Gaeilge mBÁC lí bí a dangháil ling tá mana seo chun taú leat. Is ionta gon rud é an partnéireacht idir chóirla chachracht BhÁC lí chóirla chunta dún líar a an dún, chóirla chunta Fine as chóirla chunta á lí a heas le Gaeilge 35 le chéile támad a tógant inal fáis na Gaeilge mBÁC lí gamad ar buíochas leis an rainn forbarthe tútha pobal agus Gaeltachta as a báirtíocht agus a daciíocht leanúnach, slán go fáil agus cuinnigí i Cruthaigh.